Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, hadirin sidang jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja si ripatarakka siddi tanrang asukkurukeng maraja ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rigau engkana pada engkaki mancaji nennia untuk melo pakanessaiwi aleta tanrang mateppe nennia mitau pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia pappasalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Tomatoakku nennia silessureng malebbiku engkae riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iyewe wenni makkaserana uleng Ramalang, iya engkae melo uwala ada assiparingngerang lao ri pada idi maneng ri tujunna alebbirenna Surah Yasin. Ri wettu de'napa upatterui, mabiasaki mengkalinga nennia bacani Surah Yasin. Maddupa-rupang carana idi ikkeng umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bacai Surah Yasin, cara-cara iya engkae pada ripahang ri tujunna baca Surah Yasin. Iyaro Surah Yasin, surah iya engkae napaturung Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na iyewe lino untuk ikkeng idi umma'na Nabitta, iyanaritu surah segala sesuatu yang ingin kita kerjakan, apa yang ingin kita lakukan, aga diniatkan untuk baca Surah Yasin. Jadi, ri lalenna iyewe kitta'ewe, nabahasi anre gurutta ri makkadanna, "Man qara'a Yasin fi lailati asbaha maghfuran lahu, wa man qara'a Hamim allati fiha ad-dukhan asbaha maghfuran lahu." Iyewe haddese'e wa qala al-Hafiz Abu Ya'la, haddatsana Ishaq ibnu Abi Isra'il, haddatsana Hajjaj ibnu Muhammad, an Khashid, an Hisham ibnu Ziyad, anil Hasan, qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Aba Hurairah yaqulu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyewe haddese'e makkedai to panritata Al-Hafiz Abu Ya'la, Abu Ya'la. Jadi, sami'tu Aba Hurairah. Saya mendengar Abu Hurairah berkata, jadi makkedai pangulutta runtu nassabari pammase nennia asalamakeng, man qara'a Yasin. Nigi-nigi tau bacai surah Yasin, fi lailatin asbaha maghfuran lahu. Nigi-nigi tau bacai surah Yasin fi lailatin, ri wettu wenninna. Asbaha maghfuran lahu, maka pada pagi harinya ia diampuni. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau baca surah Yasin ri wettu wenninna, majeppunna riaddampengengngi pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dosana. Wa man qara'a Hamim, Nanigi-nigi to bacai surah di dalam Al-Quran, iyanaritu Hamim, allati fiha ad-dukhan, asbaha maghfuran lahu, maka pada pagi harinya ia diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, iyawe wenniwe, iyanaritu melo ewa uparingngerangiki, upalettukekki iyanaritu persoalan masalah Yasin. Parellui ripahang madeceng makkedae, iyatu surah Yasin taniami untuk tau melo mate, taniami untuk tau mate. Mega tau metau bacai surah Yasin ri wettu wenninna Jumat. Iyekko mabbaca surah Yasin ri wettunna wenninna Jumat, majeppu gaga pabbanuae mitau. Padahal Intinna surah Yasin bukan untuk menakut-nakuti, tania untuk aga, mappakatau-tau. Biasa engka paringngerangika, tetapi de'to wekkalingngi. Makkeda iyaro idi ustaz, De' kubiasangi baca surah Yasin ri wettu wenninna. Kamagai? Makkedai, iyamitu dibaca naseng surah Yasin, yekko engka to mate, melo mate, nennia engka to mate. Iya kado-kado, laleng atikku de' napahang iya. Madodong ladde' mopa bacanai. Iyaro napahangngi, iyami tuli napigau'e nennia nitaiwe, makkeda setiap membaca tungke-tungke dibacana surah Yasin, tau madang, yarega to mate, melo'ni rilemme, mabbaca Yasin ri tauwe ri yase'na yekko pura rilemme. Salah satu di antaranya memang wedding, de'na salah. Untuk lommoyangngi tau engkae madang, barekko ammengngi de'na masessa amadangenna, salah satu bacaan yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu bacana surah Yasin. Na iyakiya Maddupa-rupa tau carana. Engka bacai Yasin wekka pitu makkuling, Yasin, Yasin wekka pitu makkuling iyaro. Tetapi engka to ciceng, engka to wekka tellu. De' napada-pada maneng carana tauwe. Cara, iyaro ko Yasin, de' wedding diubah-ubah Yasin, Yasa. Yase, de' wedding. Tetap Yasin. Cuma cara yang dipakai, iya engkaewe pura naissengi nennia napahanna kurewe, napakkulingi kada wekka pitu. Engka to tau baca surah Yasin, engka to madang setiap lettu'i tasseddi ayat, naseppungengsi to sakaratul maut e, to madangi. Barekkuammengngi malomoi massarang tubunna nennia nyawana. Maddupa-rupa. Na iyakiya iyewe wenniewe makkeda intinya saya mengambil kesimpulan, makkeda ri lalenna iyewe hadis man qara'a Yasin fi lailati, nigi-nigi to baca surah kesimpulan ero, wala lao paringerrang lao ri idi. Tania itu surah Yasin makkedae untuk orang yang meninggal. Tania. Tetapi surah Yasin ero onnangnge upalettukekki makkedae segala apapun itu, malasa-lasaki, masemmeng-semmengki dan semuanya bisa dipakai surah Yasin sebagai obat. Engka tu ri lalenna surah Yasin napagguruangngi to panritata, engka tu ri lalenna cappa setiap ayat ri makkedanna mubin. Wekka pitu tu yetu ri lalenna surah Yasin cappa ayat mubin. Yekko engkawe pura waggurui, agi-agi umpama engka anutta lennye, engka anutta lennye, ebara sapiga, ulawetta ga, duitta ga, aja'na naseng gurutta, mulau makkutara, aga senna ro, engka sedding istilahna idi biasa tauwe, lokka makkutara, nakutarai. Persoalanna, iye nacurigai, de'pi gaga koro, najello i kutarae sisareng. Iyekko ri seseku, de'na marigaga kutara siddiwe iyaro. Gau'e de'na marigaga. Tetapi, magi namelo makkutara? Yekko ricurigai, engka napagguruang anre gurutta, bacangengngi surah Yasin. Tetapi aja tabacangi surah Yasin, barekko ammengngi mate. Oh, kabacangi Yasin, paccuriga kakkulena. De, mamuare ri wenni, aman. Yekko purawe iya pengkalinga, ribaca surah Yasin, engka ri lalenna surah Yasin, jadi saya dulu bukakan di dalam Al-Quran, surah Yasin, Ada di dalam surah Yasin itu mengatakan, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Fi imamin mubin. Jadi, yekko engka mubinna ri lalenna surah Yasin paccappureng ayat, kokiro monro mannia mamuareki eka sikuang, alengngi patunju, barekko ammengngi nappitangngi iyaro. Yekko iya memeng mamuare wattawerengngi patunju, takkalupani tu. Aja tello doang mamuare terjoli-joli. Mapeddi babuamu, musepo, salah. De'na wedding. Iya wennie, akkanre apa, appagguruanna Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Harisa, pimpinan Pondok Pesantren An-Nahdah Sudia Makassar, almarhum. Iyaro pagguruanna, puraka maccue, engka tau lennye tedonna 11. Telluka dipaseng untu sappusekku iya sibawa anureku. Bacai surah Yasin, barekko ammengngi iyaro tedongnge lennye'e 11, weddingngi lisu. Pammasena Puang Allah Ta'ala ribacai wettunna tette 10 wenniwe. Tette 7, sitengngana 7 lewa cedde, engka ero tedongnge agawani lisu. Napalisu tau. Pada saat itu iyaro wettuewero, de'gaga laleng lisunna ero tedongnge. Pak, iga maneng? To pole tegana, na tiga pategana. na 11 tedong, tedong karo. Tetapi tappa iyaro tedongnge, barakka'na surah Yasin, saya yakin pada saat itu teppereng jeppuina, maka barakka'na surah Yasin. Diniakanni pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka mi lisu karebanna tesso. Awalni lisu. Engka karebanna makkeda awalni tu lisu iyaro sisae, pesanni naseng nala. Jaji, ripidanni punna tedongnge ro wettué ro, bobbi'ni makkeda, iyamitu ro bal lisu. Makkeda yang penting engka mo lisu daripada de' siseng gaga, kawa kajjaki tau. Iyaro, iya tosi mabiasa idi, lisu ni ceddi, aja melo, lisu engka ro. De' melo pole lisu macca. Ko de' naweddikki makkuaro. Bettuanna pada surah Yasin mega ladde wedding ripake agi-agi diniateng untuk baca surah Yasin. Iyaro surah Yasin sebagai pallawai lao ri idi. Yekko meloki lawa-lawai aleta, aja na tassuro lawa-lawai aleta. Engka nasanro yobbi to macca, tabe isse talawa-lawai bola. Apa jakkammu engka roti maroni. Tabe. Surah Yasin, de' na gaga coba lawai itu surah Yasin. Makanya, iyaro surah Yasin uppanna tuli ribaca matteru. Namo de' makkatteng mapalai mancaji apalatu matu. Coba, yekko engka to mabbaca Yasin masigi'e, atau jappaki messu pole, messuki ri kotae, takko engka ri mabbaca Yasin, salah bacana, pasti tu metteki. De' to bacana. Pada selamanya, de' nakko seddi bacana ro. Berarti kita sudah pahami surah Yasin. Tabaca surah Yasin. Meloki malai pabbukka pada kusa jadi to. Iya, mau. Boleh kebanyakan. Surah Yasin. Tapi engka carana, mega carana. Banyak sekali cara pada surah Yasin itu sendiri. Engka to biasa gurukku, liwa peddi isinna, liwa peddi isinna. Kebetulan pada saat itu gurutta almarhum Ustaz Said penghafal Al-Quran, liwa peddi isinna, bolo di bajunna. Tetapi engka apa seddi puru rame agattaja ujappiki wae. Takko ujappi kue massero, tapi kue massero, Pak. Tania wae kacae, kue bempa, Pak. Nasi telur bempa, mako kue gawe bempa, kue panting na. Kue kerang, sembarang. Yang penting aja kue pura pella, aja kue kuah. Kue bangso pole ku bujunge, paling magello pole ku bujunge. Iyaro to riolo e, ko bempai. De'ni riinung. Risirangkanni ko mapeddi isie, patittiwi, sirammi. Bacanganni, Yasin. Diniata makkeda mamuari ripalesangi lasa peddi isinna. Ibarat yang sebab peddi isi. Yang kedua, pura peddi isi campur. Ini apa? Ya, ada. Dia bisa makan lori pura ada, peddi isi. Tetapi alhamdulillah pada saat itu, keppe bajunna papparaja guru, pis. Paja, ona memang makkurai ke sibuaku ocen. De' melo jaji. Iya melo wettu cica jaji. De' nakko appagguruang, de' nakko jaji tauwe. Pa nasaba pura mappagguru, pake jaji, pura tu de'. De' melo jaji. Yang jelasnya, Tomatoakku nennia silessureng malebbi ko kira naseng Puang Allah Taala, de'na marigaga antiara pajjabbi itu. Iya tolong dibaca. Yasin.